jamaah yang ingin berdonatur, silakan nanti selesai acara untuk mengunjungi stand PNI Kabupaten Pidie. Selanjutnya, sambutan dari pimpinan dayah TJA Darul Jamil Al Aziziyah kepada wali kami silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahibil atiyah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil bariyah wa ala alihi wa sahbihi zawin nufuz zakiyah, amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa fi ayatil ukhra, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Wa nahnu ala zalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pertama-tama mari sama-sama ulée geutanyoe tapujoe Po teu Allah Subhanahu wa Taala bak beungoh nyang sangat mulia nyoe, bak beungoh nyang sangat seujuk nyoe. Allah neukalon kiban neubri rahmat keu geutanyoe ahli zikir. Tajak deungon suasana seujuk, taduek deungon suasana seujuk, dan geutanyoe beurjamaah deungon suasana seujuk. Subhanallah. Itulah tanda-tanda sayangnya Allah kepada ahli zikir nyang ka hadir di Komplek Dayah Darul Jamil Al Aziziyah. Kemudian, seulaweuet dan saleuem pada junjungan geutanyoe Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, para sahabat, dan juga kepada ulama-ulama, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama yang muktabar. Kata-kata takzim, kemuliaan yang pertama kepada gurée geutanyoe bersama, Abah, yang selalu mendampingi geutanyoe, khususnya jamaah geutanyoe di Keumala, jamaah di Tite Keumala, Tangse dan lain sebagainya. Kemudian, yang geutanyoe muliakan, teungku-teungku, gurée-gurée kamoe yang hadir. Kemudian, kepada Ketua Majelis Zikir, Teungku Haji Jamal, beliau bak uroe nyoe sebenarnya ingin menyampaikan bacut kata-kata sambutan, berhubung beliau ada acara keluarga di Banda Aceh, cuman menitip salam kepada jamaah mamandum dengan lafai, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Kemudian, yang geutanyoe muliakan, Teungku Keuchik, Teungku Imum, tokoh-tokoh masyarakat, para pemuda, ketua pemuda. Kemudian yang geutanyoe hormati, yang geutanyoe muliakan, Muspika Kecamatan Mutiara dan Mutiara Timur, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, dan juga para anggota dan seluruh perangkat-perangkatnya. Kemudian yang geutanyoe muliakan, alhamdulillah, Abu di Barih hadir bersama geutanyoe. Kemudian yang kamoe muliakan, Abiya dari Dayah Hajjah Maryam beserta dengan santriwan yang sekalian yang cantik-cantik. Alhamdulillah. Nyoe mi santri Dayah Hajjah Maryam Caleue. Uroe nyoe mendampingi geutanyoe untuk berzikir. Kemudian kepada seluruh jamaah majelis zikir, baik nyang na di Keumala, di Tite, Tangse, Caleue, Bernun, kemudian Geulumpang Miyueb, kemudian Sigli, dan sekitarnya yang memang hana sempat ataupun hana mungkin lôn tuan sebut satu persatu jamaah, tapi tidak mengurangi rasa hormat, rasa kemuliaan kepada droe-droe mandum yang hadir. Leubeh-leubeh jamaah-jamaah di Keumala, subhanallah. Neukalon bajée putéh, jilbab putéh, cit hi ju asoe syeuruga. Meunan cit nyang agak-agak kuneng-kuneng, nyang bajée-bajée itam, ya. Nyan cit hi laju ureuëng jaga pintoe syeuruga. Ya Allah. Ya, subhanallah. Kalon kiban teuragam. Seumangat, seumangat luar biasa. Nyoe keu lagée nyoe singoh lé geutanyoe. Lheueh Ramadan, lôn tuan sampaikan bacut, bék na rasa peutanyaan-peutanyaan di antara jamaah geutanyoe zikir nyang ka teudaftar umrah. Nyang ka teudaftar umrah untuk beurangkat, insya Allah lé geutanyoe ateueh nan ka aman, seusudah puasa lé geutanyoe takalon situasi ka jeuet tamat Ka'bah, kemudian ka jeuet tatamong dalam raudhah nyang ka aman, tabismillah aju. Jadi, nyoe nyang peureulée lôn sampaikan, bék teupajan kamoe beurangkat balek, boh hana beurangkat lé, beurangkat. Nyoe beurangkat jinoe jeuet cit, cok tah beurangkat, hana peue-peue. Hana masalah. Cuman, itu wék. Diperiksa, dikarantina, lain sebagainya. Ka meunan aturan pemerintah. Kan untuk tapreh di atas saba. Insya Allah, cobaan Allah nyoe akan berlalu dengan doa-doa dan dengan zikir-zikir kita. Kemudian, nyang tuan muliakan, ureuëng chik ulôn tuan, ureuëng chik angkat ulôn tuan, Haji Ridwan Awi, alhamdulillah hadir tiap-tiap pelaksanaan majlis zikir geutanyoe. Beliau sebagai ureuëng chik ulôn tuan, peunasihat bagi ulôn tuan, le that motivasi geubi di dalam ulôn tuan duek dinoe di nanggroe Beurnun. Karena lôn mi kon ureuëng Beurnun, piké tu Walid ureuëng Beurnun kan di Bireuen, keluarga keunoe umi keunoe di Beurnun. Ka termasuk ureuëng chik lôn tuan Haji Ridwan Awi, beliau banyak memberi nasihat-nasihat untuk keberlangsungan dalam membina masyarakat. Meunan cit tokoh-tokoh masyarakat di keudè, Teungku Haji Mirza, Bapak Edi, kemudian saudara geutanyoe Heri Danim, pemilik SPBU di Lileu, meunan cit ureuëng chik lôn tuan juga, Bapak Mudakir, sebagai pagar betis Dayah Darul Jamil Al Aziziyah dan perangkat-perangkatnya dan mamandum masyarakat lôn nyang sangat tuan muliakan, nyang hana mungkin lôn tuan sebut nama, nyoe mamandum terlaksana di ateueh partisipasi masyarakat, khususnya di Barona, umumnya di Baro Yaman. Meunan cit partisipasi daripada masyarakat keudè, tokoh-tokoh, meunan cit panitia-panitia masjid, meunan cit gurée-gurée mandum. Gurée-gurée mandum dan mamandum droeneuh jamaah-jamaah zikir nyang ka memberi sumbangsih, baik bentuk makanan dan lain sebagainya, hingga terlaksana zikir bak uroe nyang sangat mulia nyoe. Alhamdulillah, marhaban, selamat datang, selamat lé geutanyoe berzikir, dang-dang lé geutanyoe untuk tapreh Abiya Ruhul dalam perjalanan ka lewat Peukeun Ulèe Glé, insya Allah akan memberi bacut nasihat kepada geutanyoe. Jadi, kemudian yang terakhir juga lôn tuan beri penghormatan kepada peukeun pelaksana Radio Mutiara FM dan kepada seluruh perangkat-perangkatnya. Alhamdulillah, dengan na siaran langsung nyoe, ureuëng chik-ureuëng chik geutanyoe, saudara-saudara geutanyoe nyang hana sempat neukalon untuk hadir, mungkin berhalangan, mungkin sakit lain sebagainya, bisa neukalon di rumoh. Doa geutanyoe kepada jamaah-jamaah geutanyoe nyang hana sempat hadir, nyang sakit, tameulakée bak Allah beuseuhat. Ya, meunan cit nyang halangan-halangan nyang laén. Jadi nyoe mantong, alhamdulillah, selamat datang syedara geutanyoe, ureuëng syik geutanyoe, aduen geutanyoe, Abang Mahfud, Ketua DPRK Kabupaten Pidie, alhamdulillah. Jadi nyoe mantong sebagai penyampaian daripada ulôn tuan, mungkin selanjutnya oleh protokol akan memanggil syekh ataupun pimpinan zikir untuk memimpin zikir dalam acara Haul Dayah dan Haul Majlis Zikir. Nyoe mantong, leubeh dan kureueng dua lakée meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.